Аԥсаӡ хада акәша-мыкәша ауааԥсыра аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥҵаразы еиҿкаауп хыԥхьаӡара рацәала аусмҩаԥгатәқәа. Арлахҿыхратә ҭыԥқәа еиҳаракгьы азҿлымҳара анрымоу ахәылбыҽхоуп. Иазгәаҭатәуп сынтәа раԥхьаӡа акәны аԥсаӡ азааигәара ишеиҿкаау аҵаа ақәшьқьырырҭа. Аҵаа ақәшьқьырырҭа аҿар рацәаҩны иаднаԥхьалеит. Арахь иааиуа раӷьырак лассы-лассы ас еиԥш иҟоу аҵаа ишықәымгылогьы рҽазыршәоит рыҽкамыжькәа агьежьра ақәшьқьраара. Сгәаԥхоит, аха ицәгьоуп. Ауаа гәырӷьоит, саргьы сгәырӷьоит. Очень классный каток. Я не умела вообще кататься, но очень интересно и сразу научилась. Да, прикольно то, что в Абхазии сделали такое. Я первый раз встала на коньки и сразу поехала. Я ещё раз приду сюда со своими братьями, семьёй, со всеми. Мне очень понравилось. Мне очень понравился каток. Я был рад очень. Ну, пока я не умею, но хорошо у меня получается. Акаҳарақәа рыда ақәшьқьрырҭаҿы изыҟалом, уи аҵаа еснагь иацу хҭысуп, аха аҿар гәкажьрак ҟамҵакәа, ирзыԥҵәо аамҭа иалагӡаны ақәшьқьраара иацырҵоит. Ну, я первый раз катался на этом, на катке. Падал много раз. Сразу потом встаю и потом ещё раз падаю. Не катался, сейчас первый раз. Кататься не умею, надо научиться. Ну, вообще понравилось. Очень хороший каток. И очень весело. Я и мои друзья очень рады, что здесь открылся этот каток. И все каникулы можем здесь кататься и проводить хорошее время. Аҳҭнықалақь аҿы аҵаа ақәшьқьрырҭа ҿыц барахк иаҩызахеит, убри аҟнытә имаҷҩым аамҭа рхыргарц арахь иааиуа аҿар. Уимоу, ишьақәгылоит агәаран, аха ари аӡәгьы игәаҳәара иаԥырхагам, зегь ачҳара аарԥшны иԥшуп дара рыҩналара аамҭа анааиуа ҳәа. Ну, сейчас я второй хочу зайти и потом уже погулять просто. Если катаешься на роликах хорошо, тогда на катке тоже получится хорошо кататься. Арахь имҩахыҵыз дыруаӡәкуп Наала Бжьаниаԥҳа. Аҭыԥҳа илҳәоит уаанӡа аҳәаанырцә аҵаа ақәшьқьрырҭа дшықәгылахьоу, аха ҳаҳҭнықалақь аҿы ашықәс ҿыц азы ас еиԥш иҟоу аҭыԥ ахьаадыртыз гәахәарыла ишлыдылкылаз. Сара даара исгәаԥхеит, иансаҳа абра ишыҟарҵо даара сеигәырӷьеит. Аҵаа уанықәгыло абаланс уқәызароуп умкаҳарц азы. Аҿар гәыԥ-гәыԥла ашьаҵатә ҷыда рышьаҵаны аҵаа ақәшьқьрырҭа иҩналоит, ари аусмҩаԥгатә иаҭаауа зегьы рзы уи хәыда-ԥсадоуп. Иалагоит шьымҭан аахыс, ахәылԥ рҟынӡа, асааҭ 10, 11-нӡа, нас ауаа иахьынӡааиуа ала, ашәқәа аартуп, 20-ҩык иаразнакыла иакуеит, ари аҵаа ақәшьқьырҭа ахьыжәбо ала, нас иаҳҭахуп, рызегьы иаразнакыла ҳазнагаӡом, аха 20-ҩык абас сааҭк бжак иашало иаахәмаруеит, нас егьырҭ инаҳашьҭуеит, изҭаху гәаҳәара змоу рзыҳәаноуп, ахәыҷқәа Аԥсны изаҳауа, иахьа, уаҵәы, макьана аҵаа ақәшьқьырҭа ара игылоуп, изҭаху араҟа Аҟәа иааир, абра шәхәыҷқәа шәыманы шәааи, рызхара ичқьарып, ихәмарып, икәашап. Аҵаа ақәшьқьрырҭа анаҩсгьы ахақәиҭра ашҭаҿы имаҷым арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа. Араҟа аҳра ауеит аныҳәатә гәалаҟазаара. Чудеса на Новый год с каждым приключаются, стоит только загадать, все мечты сбываются. Акинотеатр, иԥсабаратәым аҵаа ақәшьқьрырҭа, ала зыршә шоу уҳәа сынтәа ирацәоуп ҳаҳҭнықалақь ауааԥсыреи уи асасцәеи ирзыԥшыз аҿыцрақәа. Хәыҷи дуи хәылбыҽхала арахь имҩахыҵуеит, доусы ргәы ишақәшәо аамҭа рхыргарц. Аԥсаӡ даараӡа иԥшӡаны ирхиоуп, даараӡа ирацәоуп ара алахҿыхрақәа, ана-ара афотосахьақәа ҭоухыр ауеит, ажәакала, даараӡа иԥшӡоуп. Ахақәиҭра ашҭаҿы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирылахәу, згәы зырԥхарц зҭаху рзы иҟоуп акаҳуеи ачаи ахьыржәыша, акы иахьнацҳаша аҭыԥқәагьы. Ари зегьы иара усгьы згәалаҟазаара бзиоу ауааԥсыра еиҳагьы ргәы шьҭнахуеит. Зегь раԥхьа иргыланы Аԥсны жәлар ирыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц. Аԥсны ихнагахьоу рацәоуп. Абри нахыс иахьа абас иаҳа-иаҳа ишылашо, абыржәы ишыкаҷо ҳашгәырӷьо инаӡахааит. Аԥсны акәым, иахьынӡанаӡааӡо адунеи аҿы Анцәа аибашьра ҟаумҵан, аманшәалара рықәзааит. Иаразнак иубоит уажә сынтәатәи ашықәс иаҳа ҳшылашо, ҳшеигәырӷьо инагӡахааит. Первый раз сегодня попали, конечно. Живём здесь, но как-то так получилось, первый раз попали. И в восторге, очень красиво. Спасибо всем, что так постарались для всех. Всё отлично, атмосфера тут замечательная, прям новогоднее настроение сразу появляется, всё нам очень нравится. Спасибо всем организаторам, детки такие довольные, ну и мы, соответственно. Настроение шикарное, в общем, всё замечательно. Мне нравится атмосфера, всё очень уютно. Сааҭқәак рыла ҳҭалоит 2020-тәи ашықәс. Ҳәарада, уи дарбанызаалак игәазыҳәарақәа адиҳәалоит. Ашықәс ҿыц ассиреи анашанеи раамҭоуп. Убри аҟнытә инаӡааит зегь рыгәҭакқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Руслан Орлов, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.